Za mną Zomek Piastowski. No nie, bo to nie ma ani Zomek, ani Piastowski. Witam was, Rostomili z Gliwic. No w końcu, ja już też nie mógł się doczekać, no ale jeszcze wszystkim nam się będzie hepać tymi Gliwicami, bo bez 2 miesiące będziemy tutaj realizować i akuratnie będziemy nawiedzać te wszystkie dzisiejsze Stadtteile. Jadymy, proszę was. Gliwice, po niemiecku Gleiwitz, to miasto na prawach Krysu, w którym kwateruje ponad 171 000 personów. Miejscowość powstała we XIII stuleciu. Magdeburskie prawa miejskie uzyskała w 1254 roku. 3 lata przodził od polskiego Krakowa. Według inszych te prawa Gliwice dostały w 1246, 1276 albo w 1476 roku. Gliwice mają 21 stadtteilów. Wszystkie nawiedzimy we kolejnych filmach. W cenzusie wszechobecnym ze 2021 roku 7,65% personów, którzy kwaterują we Gliwicach, zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmungen ze 20 marca 1921 roku 78,7% personów welowało za Niemcami. Miasto zostało w Reichu. Gliwice leżą 28 km na zachód od Katowic. Stąd pochodzi wiele zacnych personów, między innymi Zbigniew Rokita, autor Kajś i Odrzanie. Horst Binek, o którym jeszcze będziemy rozprawiać. Akcje powieści Binka i Szczepana Twardocha się tutaj toczą. To, że jeśli ktoś czyta tych autorów, te buchy, to musi znać przedwojenne Gleiwitz. I my wam takie Gleiwitz, takie Gliwice pokorzymy. Są na ringu ze średnich stuleciów. No, kamienice ze średnich stuleciów już się nie zachowały. To są kamienice z XIX stulecia, no ale zrekonstruowane, bo 20-30% Gliwic w 1945 roku było zniszczone od Sowietów. A te podcienia, w które teraz wchodzimy, to jest nowość, tego nie było. To przy odbudowie miasta zmajstrowali, co przypominało to zamość do tych personów ze wschodu, którzy tutaj przybyli po 1945 roku, co by się tu lepiej czuli, tak jak usia, ja? Bez to są dzisiaj te podcienia. Tego nie było przed 1945 rokiem. A kamienica numer 25 przynależała kiedyś do Troplowiców. O nich jeszcze kiedyś się pogadamy. W 1945 roku przyszły tutaj Sowiety. No i wszystko się zmieniło. Pisze o tym Horst Binek w ostatniej tajli swojej tetralogii. No i ludność, która tutaj mieszkała od setek lat niemiecko-gotkowo też citała na zachód. Między innymi do Drezna, a Drezno w lutym od aliantów było bombardowane. No i ci, którzy citali przed śmiertelnym zagrożeniem, to samo trafiło ich, ale nie od Sowietów, ino od aliantów. No i co się dzieje? We wczesnych latach powojennych 45% ludności to Polacy, którzy przybywają ze wschodu, głównie ze wschodu, bo nie ino, też ze centralnej Polski. No, a jeśli się rozchodzi o wschód, no to też ze Lwowa. Ja, między innymi moja ciotka Marii też citała stąd, no bo miała pierwsza skupina na Volksliście. Po środku ringów ze średnich stuleciów powinien stać Rathaus. Na niektórych ringach ze średnich stuleciów już go nie ma, no bo zgorał, bo coś ich tam, no ale tutaj jest. Pierwszy taki Rathaus powstał w XIII stuleciu, pod koniec tego stulecia, no ale ten Rathaus pochodzi ze XV stulecia. No i fajnie, co tutaj stoi, richtig raduje ślepia. Za mną Zomek Piastowski. No nie, bo to nie ma ani Zomek, ani Piastowski. Rokita o tym godo, no ale możemy też przeczytać o tym w Wenecji. Dopiero we 80 latach XX stulecia tak to zamianowali i tak to zostało. Propaganda pieronie. No, co to było? We XIV stuleciu
powstało, to mury miejskie, mury obronne i baszty. To powstało bez połączenia dwóch baszt, nieskorzy przebudowywane. Dzisiejszy wygląd to lata 50. XX stulecia, kiedy rewitalizowali Gliwicko-Starówka. Od 1960 roku muzeum miejskie, a co tu było kiedyś? No, między innymi Hereszt, arsenał miejski. Co tu jeszcze mamy? No, propaganda, Gliwice wrócone, macierzy, to ze komuny. Batory, co tu robi Batory? 2014 rok to tu powstało. Madziary to dali tutaj miasto partnerskie, no ale Batory to nie ma nasz król. To król Polski, który pochodzi ze Siedmiogrodu. Toż na co tu taki Batory? Tej propagandy jest tu tyle na tym małym kąsku, co hepać się chce. Eisenfaust am Lanzenschaft, die Zügel in der Linken, so springt des Reiches Ritterschaft und ihre Schwerter blinken. Und ihre Schwerter blinken. Und ihre Schwerter blinken. Das Balkenkreuz, das Schwarze fliegt voran auf weißem Grunde. Verloren zwar, doch unbesiegt, so klingt uns seine Kunde. Przy dawnym Hereszcie, niby zamku, były też fragmenty obronnych murów. No i tutaj też mamy fragmenty obronnych murów, które powstały we XIV stuleciu, no ale nie ino, bo tu też mamy fragmenta toru, czarnego toru Raciborskiego, tak się mianował, bo zajty Raciborza, bo jeszcze był drugi tor biały, inaczej bytomski, on nie istnieje, dwa tory. 29 baszt, okrom muru obronnego fosa. Mur miał rubość kole metra, obwód muru to ponad kilometr, no i 9 metrów wysokości. Fajnie, co zachowały się fragmenta tych murów, no i ten tor, który tutaj był. No wiemy, w XIX stuleciu we większości miast bulili mury, no tak było i tutaj. Kole murów, kole tego tora jest najstarszy kościół w Gliwicach, położony na najwyższym punkcie tutaj w starym centrum miasta. Kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych, rzymskokatolicki. Godo się, co farność i kościół powstał tu już w 1250 roku. No nie ten, ino drzewiany. Ten kościół to lata 1450-1504, no ale w XVII i XVIII stuleciu gorął, no ale zachował swój gotycki pierwotny wygląd. Po środku mamy elementy barokowe, wyposażenie jest głównie barokowe. No. Dzisiejszy wygląd jednakoż to restauracja z lat 1929-1942. A ten krzyż, który mamy na wierzchu, jest zainstalowany w 1950 roku. No nie sztimuje to tak na... Były tu przodzie hauery, był tu hauer, no ale z kuli tego, co gościu gorął, no to już go nie mamy, a co by konstrukcja nie wytrzymała niby czegoś tam, jakiegoś hauera, no to majstrowali taki krzyż, który no nie sztimuje.
w 1882 roku przyjechał tutaj Oskar Karo, wnuk pochodzącego ze Breslau handlerza materiałami żelaznymi. Przyjechał tutaj i wybudował ta willa, dzisiaj Villa Karo, oddział Muzeum Miasta od 1945 roku. Willa postawił w 1885 roku. Otaczał willa wielki, eklektyczny ogród. No, dzisiaj troszkę z niego zostało. Oskar Karo hajtnął się ze dcerą miejscowego baumajstra, no i był tutaj do 1909 roku. To był śląski Żyd, który godał po niemiecku. Jeszcze na temat Żydów będziemy gadać. Ekstra tajlik będzie na temat Żydów, to nie godajcie, czemu ja nie pokazał placu po synagodze i tak dalej, być. W 1909 zamieszkał we swym pałacu we Hirschbergu, a w 1934 ten pałac przeznaczono na nowe Oberschlesische Muzeum. Przed willą mamy Lioka. Powstał on w 1824 roku podług projektu Teodora Kalidego. Stał on pierwszej przed administracją Huty Gliwice kaj powstał, we odlewni Huty Gliwice. Tutaj przenieśli go w 1934 roku. Za mną dawno poczta gówno. Wybudowano w latach 1904-1906 neogotycko. Już wam Rzech pokazował. Poczta w Bielsku, piękno. Poczta we Królewskiej Hucie, piękno. Dali fungują. To już nie funguje, no ale kero poczta jest najpiękniejsza. Chyba ta. Konkurs na najpiękniejszą poczta na Górnym Śląsku. Słuchajcie, szkoda, że już tu nie funguje. To są po prostu majte jakieś firmy, Invest Group, jakieś tam restauracje. W 1907 roku był tu amt telegraficzny już na tej poczcie. W 1910 maszyna do wydawania briefmarków, a w 1925 Luftpoczta. Fest moderne, no Gliwice, moderne, industrialne, no ale też średniostoletnie miasto. Za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Piotra i Paula. Wybudowany w latach 1896-1900 w stylu neogotyckim. Od 1992 roku jest to katedrala. Po reorganizacji administracji Kościoła rzymskokatolickiego od Jana Pawła II wtedy też powstała gliwicko-diecezyjna. Pierwszy kościół powstał był filią farności wszystkich świętych. Dopiero łodzią lotnie skorzy samodzielno farność. Kościół jest niestety zawrzyty, można wleźć ino do bocznej kaplicy, kaje adoracjo. Toż nie możemy pokazać wszystkiego, co jest drin. Jerzech przy kościele Świętej Trójcy. Pierwej stała tu kaplica i lazaret. W 1409 roku ufundował je starosta gliwicki. Nie skorzy od XVI do XIX stulecia niszczały, były odbudowywane i tak dalej. Obecny kościół, kaplica w stylu klasycystycznym, powstała we 30 latach XIX stulecia i była użytkowana od rzymskich katolików. Nie skorzy we 70 latach XIX stulecia przejęły ją starokatoliki. W 1922 roku zaś rzymskie katoliki, no a w okresie II wojny zaś starokatoliki. W 1945 roku jest to farność i kościół katolicki, ale nie rzymsko-katolicki u obrządku ormiańskiego. Ormiany, czemu tutaj Ormiany? No, dyć przyszły tutaj ze wschodu i to jest jedna ze porów farności ormiańskich na Plasach Rzeczpospolitej. Liturgie kaj są tu roz we miesiącu. Kiedyś tu był farożem niedawno zmarły ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zalewski. Ja tu dawno był, kiedy on odprawiał jeszcze 7 lat do zadku. Trzeba filować w Wenecu, kiedy mają tu liturgię.
unity też tu odprawiają, czyli kościół grekokatolicki. Ja, mały kościół, mały budynek, a fest ciekawo historią. Za mną główno ulica Zwycięstwa za czasów niemieckich Wegleiwitz-Wilhelmstrasse. Piękne kamienice, łokożdżej by mogliśmy moc go dać. To pokazuje bogactwo tego miasta. A tutaj amt miejski. O nim zaraz będziemy jeszcze rozprawiać. Tutaj mamy 3 fauny. Inaczej diobłów. 3 faunów, 3 diobłów. Co według legendy one symbolizują? 3 prezydentów miast Gleiwitz, Hindenburga i Beuthen. Te 3 miasta w okresie międzywojennym miały zmajstrować jedno miasto, Tripolis, Trójmiasto, jako przeciwwaga do Katowic, Królewskiej Huty, Świętochlowic, Siemianowic, to co było po polskiej Zajciem, no bo Katowice się też rozwijały. No nie powstało to takie, no ale w pewnym sensie było to Trójmiasto, można powiedzieć. Pięknie to tutaj wygląda, pięknie się to prezentuje, możemy to podziwiać, możemy rozprawiać o rozmaitych legendach. Za mną naprawdę monumentalny, piękny budynek, ale nie o nim chcę go dać. Amt ze drugiej Zajty. Niepozorny, ale z ciekawą historią. W XIX stuleciu była tu drzewiana hala sportowo-cyrkowo. Nie skorzej chcieli wybudować tu nowy Rathaus, no ale w 1928 roku wybudowali hotel Haus Oberschlesien, największy hotel na Górnym Śląsku, no ale napotkali problemy. Grząski, niestabilny grunt. Bez to zainstalowali 476 żelbetowych palów i na tym postawili ten hotel. Hotel występuje w buchu Horstabinka Die Erste Polka. Ja, tutaj ta pierwsza polka była tańcowano, ja. No i co się dzieje dalej ze tym budynkiem? W 1945 roku Sowiety podpalają budynek, 80% zniszczono. W marcu przyłażą tu Poloki, nowoludność i jeszcze hotel się tli. No ale odbudowują go te Poloki w 1947 roku nową administracją, no ale dryny po nowemu je urządzane. Już nie ma tego blichtru, tego splendoru. W 1954 roku, od 1954 roku mamy tutaj miejski amt, a w 1995 zaś przebudowano ten budynek. No i dzisiaj już nie przypomina dawnego hotelu Haus Oberschlesien. Wspominam se, kejżech słuchał audiobook Die Erste Polka od Horstabinka. Pośród wielu pięknych budynków na Wilhelmstrasse mamy Hotel Diamant. Dzisiaj Hotel Diamant, no ale to jest budynek, który powstał w 1895 roku jako Schlesischer Hof. Wybudowany w stylu eklektyzmu z elementami neobaroku i neorenesansu. I on położony nad rzeką Kłodnicą. Tutaj przy hotelu mamy ciekawy budynek, piękny, naprawdę, z 1899 roku. A co tutaj się znajduje? Kaplica metodystyczna i szkoła języka, szkoła angielskiej gotki, no bo tak to często jest przy metodystycznych farnościach. Tego nie było w scenariuszu, no ale co chwila natrafiamy na richtig piękne i ciekawe rzeczy. Gliwice richtig mają potencjał. Są dryny w kościele rzymskokatolickim pod wezwaniem świętej Barbory. Dzisiaj od 1945 roku jest to kościół garnizonowy. No ale jaka jest historia tego kościoła? Pierwej od 1482 roku była tu farność katolicka.
No ale nie skorzy, kiedy coraz więcej wanilików tutaj przybywało od XVIII stulecia już, kiedy te place w 1742 roku przeszły pod panowanie Hohenzollernów, to musieli się jakoś tu zorganizować farność. Ja? No i od 1805 do 1815 roku w tym kościele, no jeszcze nie tym, bo ten trochę nie skorzej powstał, i katoliki, i waniliki odprawiali nabożeństwa. Był użytkowany i od katolików, i od wanilików. Dopiero w 1815 roku farność była użytkowana ino od wanilików. Było ich coraz więcej i w połowie XIX stulecia wybudowali nowy kościół, ten, który dzisiaj stoi. I tak było aż do końca II wojny światowej. Przy Wilhelmstrasse mamy naprawdę wiele pięknych kamienic. No tutaj w tych odnogach też po mojej prawej zajdzie, no a po mojej lewej zajdzie Seidenhaus Weichmann. Modernistyczny budynek, który no, jest kontrastem do tych kamienic z XIX i zaczątku XX stulecia. Powstał w 1921 roku i jest jednym z najważniejszych przykładów niemieckiego modernizmu. Prezentowany w podręcznikach do architektury, prezentowany na rozmaitych targach, jest punktem wyjścia do większych budynków modernistycznych tego typu. W 1932 Weichmann wyemigrował do Ameryki, a kolejny właściciel w 1945 roku zginął podczas nalotów tepichowych w Dreźnie. O tym też pisze Horst Binek w ostatniej tajli swej tetralogii. Wspominam Binka, bo niedawno skończył żech słuchać jego audiobooka. Mońskiego roku i latość we styczniu to są czasy, kiedy żech zachłysnął się Binkiem. I teraz wspominam i penetruje te Gleiwitz, o którym on pisze. Po tym budynku powiedział mi fan. Powiedział, musisz to pokazać. No, szczerze, nie podoba mi się. Znaczy, ja bych nie dał pozór nigdy na to. W kontraście do tych pięknych kamienic z XIX, zaczątku XX stulecia, to wygląda blado. No ale do tych, którzy siedzą fest w architekturze, jest to ważne, toż godą. Jest tu coś takiego, co znają architekty ze całej Europy, i całego świata. Chwilują na nos lioki, podobnie co przed willą Karo 1 Lio, no ale te były zaprojektowane w 1830 od Johanna Schadowa, od inkszego projektanta. A kaj my są w parku, dzisiaj park nosi miano Chopina, a tutaj palmiarnia miejska. Powstała w 1880 roku, no ale dzisiejsza palmiarnia, dzisiejszy budynek to 1924 rok, choć nie skorzej modernizowany. Mamy tu ponad 5600 roślin. Mamy też zwierzęta rozmaite, jakieś choroboki i tego typu rzeczy. Są my dali w centrum Gliwic, a tutaj mamy trasa gibkiego ruchu, DTS-ka, drogowo trasa średnicowo. Ja? Ona leci pod nami. Otwarli ją w 2016 roku. Kupluje najważniejsze miasta GOP-u. No a co tu było przodziej? W latach 1792-1812 budowali tutaj kanał kłodnicki. A dzisiejsza DTS-ka idzie kanałem kłodnickim. A po co ten kanał? No co by spławiać węgiel, cynk i inkrze łone. Czemu
No bo nie było bany jeszcze, nie było inkszego transportu, no były konie, ja, no ale to i mało mogli wziąć i długo to trwało. Wodą, dali rzekom, do morza, do portu, na szify, ja, i dali we świat. 46 km prawie miał ten kanał, ciągnął się od Zobrza do Kędzina. W XIX stuleciu co roku 50 000 ton, głównie węgla i cynku, spławiali tutaj. No to głównie rozchodziło się o połączenie z Łodrą i z Berlinem. Kiedy powstała bana we połowie XIX stulecia, to kanał stracił znaczenie. No ale pod koniec XIX stulecia pociągli klajbanka, no i zaś kanał miał znaczenie. No ale na początku XX stulecia już był przestarzały, przepustowość była mało, no i nie wierciło się tutaj spławiać tego, kiedy już była bana. Toż w 1936 roku zasuli ten kanał, no ale jeszcze do 1953 roku było można widzieć ostatnie jakieś elementa tego kanału. Tak się zmienił świat. Kiedyś cesta wodno, dzisiaj cesta asfaltowa. Za mną Gliwicki Bahnhof, Gleiwitzer Bahnhof z 1925 roku. No choć bana była tu już w przodzie w XIX stuleciu, godą o budynku Bahnhofie. Moglibyśmy jeszcze tu rozprawiać, godać, pokazywać to, tamto. No ale na tym nie kończymy, my kontynuujemy. Ja się z wami żegnam na tydzień, no ale myście dali o Gliwicach. Bez 2 miesiące będziemy penetrować te Gliwice. Dziękuję wam za dzisiaj, abonirujcie mnie i do zaś. Bawcie się.